jwngjal hwnkhe miya o ang doctor o naijagwi o. Wngkha Tinoji ni chamber o ta. Hwnkhe SRR rok khaijak kha, abo kagoj tubui nogo. Hwnkhe SRR rok khaijagwi akanwi bithi rok paiwi eko phaikha ta nogo. Nogo phaikha hwnkhe chomoni phaiwi ongkhor phaikha. Chini mo hwnkhe Aidangul Sikari Bari Jumia Colony romjago. Hwnkhe Khowai o thangwi doctor naijak phaikha. Hwnkhe aroni phaikhe chomoni phai gari bai bwthak phaikha. Bwthak phaikha hwnkhe ayango set nok phaisingo thangwi hati kisa khainai kha. Hati kisa khainai kha hwnkhe phaikhe gari kasa phaikha. Ani purse bag hwnkhe sati kaisa, purse bag kaisa khe romwi twi phai yago. Hwnkhe yango hwnkhe bazar hati romwi twi phaikha ta, hwnkhe gari phai kasa phaikha. Gari phai kasa phai hwnkhe o lama o da kwlai bukha ani purse bag ba. Sati siming no, sati bai bag siming no nogo sok paisio. Ani purse bag khe kwchak khaiwi usung jaga buduk tungni khaiwi rommani. Nini o purse bag o rang rok do tong? Rang. Bwswk rok tong na? Rang hwnkhe 500 teka note mang pas khan. Tei 100 teka tongo, 50 teka tongo, 20 teka tongo, 10 teka tongo. Hwnkhe nwng abo je nini kwmamani bisingtwi nwng kebono, keborok nono khoj khaiwi omo hai nini manwi kwmakha, nini mwtwi kwlaikha hinwi rok keboni thani khoj khobor da man? Tabuk khe manya kho. Tabuk se jora manya kho na? Hwnkhe tabuk nwng chini channel ni bisingtwi nwng tabuk tamo kok kwchana muchung lukurokno, nini je omo hai khe kwlaiwi je mana da muchung na omo hai? Ani o hwnkhe ani tei document rok bo tongo o bag bisingo. Tam tam document tong? Wngkha I card tongo, hwnkhe ani cherai bwsani, wngkha kona sontani 18 bosor ya khe rang uthok maya jat, wngkha ID number, account tongo. Hwnkhe tei usma card tongo o bisingo, bag bisingo. Hwnkhe nwng tabuk tam rok khai chaba? Iko ang khe iko oinai pura khe iko ajiwi o rang kisa bai no doctor naijakna thangkha. Logi song khe tora tongkho? Kwrwi. Bwswk bisi rwngkha nini logi song, mane nono abo hai khe yakai kwlangmani? Balokha kusu, iko bwsa se 12 bosor wng tongkha, bwsa 3 bosor, haino chwng jan jan wnglai tongkha ta. Hwnkhe nini cherai khe khorok bwswk ba? Masa. Bwrwi da chwla? Bwrwi. Bumung khe tamo la? Rimika. Hwnkhe nini bumung khe tamo wngkha? Sorola Debbarma. Sorola Debbarma na? Ani o usma card to bo bumung tongnai, I card to bo tongnai, ani o ID number o bo tongnai. O bag bisingo jotono ani bumung wi mang. Hwnkhe chwng sasinai? Lukurokno kiya sana. Sade. Lukurokno tamo kok kwchana muchung sade. Hwnkhe ani o je purse bag manai lukurokno. Kisa mane nini je manwi kwmai tongmani, abono jodi khoj khobor khaiwi ano, chini bisingtwi, chini channel ni bisingtwi jodi saimanai nuk tongkha khe ba sini tongkha khe ba nini manwi manani wngthung abo hai da? Takhuk phano manthuk, bukhuk phano manthuk, je ani purse bag mankha hwnkhe ano kisa khoj khai saha tu ta. Nini phone number rok tora tong? Aro khaile Aadhaar number. Nini thani tabuk phone da tong? Tongo. Hwnkhe phone number kisa sadi o jaga no. Number sadi. 8131 934674. Acha. Ani o number o kisa call khai ha tu. Hambai. Je manai.